Genesis chapter 20. Abrahama o ile a tloga Mamre a ya seleteng sa ka borwa bja Kanana, mme a dula gare ga Kadesh le Shure. Mola a falaletše Gerari, o ile a re mosadi wa gagwe Sara ke kgaetšedi ya gagwe. Ka gona kgoši Abimeleke wa Gerari a roma bahlanka ba tšea Sara. Ya re bošego Modimo a iponagatša go yena ka toro a re, o kgauswi le go hwa ka gore o tšere mosadi yo ke mosadi wa monna yo mongwe. Fela Abimeleke ba sešwa robala naye gomme a re, mong wa ka ga ke na molato, a bjale o tla mpolaya le setšhaba sa ka. Abrahama ke yena itšego ke kgaetšedi ya gagwe, mme mosadi le yena a re Abrahama ke kgaetšedi ya gagwe. Ke dirile taba ye ke sena bomenetša, gomme ga ke ipone molato. Modimo a mo fetola torong yeo a re, le nna ke a tseba gore o dirile taba yeo sena bomenetša, ka fao ke go thibetše gore o se mphošetše ka go robala naye, bjale ge mmušetše go monna wa gagwe. Yena ke moporofeta, mme o tla go rapelela gore o seke wa hwa. Eupša go sa mmušetše, tseba gore o tlile go hwa, wena le setšhaba sa gago ka moka. Ka le latelago Abimeleke a tsoga e sa le bošego, a bitša bakgomana ba gagwe ka moka, a ba botša tšohle tšeo di hlagilego, mme ba tšhoga kudu. Abimeleke a bitša Abrahama a mmotšiša a re, ke taba mang yeo e dirilego yona ye? Ke go fošeditše ka eng ge bile o hlolela nna le mmušo wa ka molato mokaka? O ntirile taba yeo sa dirwego, ke ka lebaka lang o dirile taba ye? Abrahama a mo fetola a re, ke be ke gopola gore ga gona le motho ya boifa go Modimo mo, le gore ba tla mpolaya gore ba tšee mosadi yaka. Gabotsebotse yena ke kgaetšedi yaka, ke morwedi wa tate, fela e sego wa mme, gomme ke monyetše. Ka gona ge Modimo a ntšha lapeng la tate gore ke ralale le dinaga, ke ile ka re go mosadi wa ka, seo ka bontšhago ka sona gore wa nthata se, gohle mo re fihlago gona o re ke nna kgaetšedi ya gago. Ke mo Abimeleke a bušeditšego Sara go Abraham, a mo fa le dihuswane, dikgomo le makgoba. A re go Abraham, naga ya kaše, dula moo o go kganyogago. A re go Sara, ke fa kgaetšedi ya gago dipapetlana tša silebere tše sekete, e le bohlatse go bohle ba banago le wena gore ga o ne le molato. Yo mongwe le mongwe o tla tseba gore ga go sebe seo o se dirilego. Ka lebaka la seo se hlagetše go Sara mosadi wa Abraham, morena o be a dirile gore mosadi yo mongwe le yo mongwe lapeng la Abimeleke a se kgone go ba le bana. Ka gona Abrahama a rapelela Abimeleke, mme Modimo a mo fodiša, a fodiša le mosadi wa gagwe le makgoba a basadi gore ba kgone go ba le bana.